kaina na lana, kakaina thu bu sin tang mak khou rui ta khay the. Class ni kadiu daw, utang na sini pabam puni de nang mei. Na, bu, duk mi tuang nai, kalum bam khou, rai sini ta thau bam ra. Mei guang lu thu, zialouna se, ai tuang chaplain kai tha. Ding lou pu aniu, riuloumei tuang paan na sini lou ni e. Kaina khou ni bam tuang the. Tuang phuamling hei ni, kahu khou tei thu, ganv rana, bam bam ni, twna guay bammei rana thu the tiki, kaikhunc tu maeng na rakai kahow tuang e. Zat puan na, zat lia na, guaymei rana ra de, ai na na guay bammei guay the. Rana ta ni tiki sei thu, kaikhunc, kaikhunc, kumna damclouna guang bammei. Ravguangc ta daina thuanc ku e, twmei kumna. Ravguangc ta thuanc kumei tuang lat tei kumna salou rey ni the. Kumna aniu khou, asei khen nai bammei hei, aniu meic guay ta rey ni, thaylou khou, za, Khangthuiba, kanei, aniu ta Sunday school tuang madam, azina, kanei hei. Rav ta ni thaymei nai e, kumna chabuan panty khou ni ri ngam ma. Mpeyna Ravguangc ta thayna, pabammei tuang panty khou. Kanei hei na pu swmei ganv khou, Ravguangc rui na, lungc tingkiu khang twmei tuang suaihiam tei ni tiilouna. Asei hei, Ravguangc tuang ding e twmei tei confirm swlouna, khatni commit swlou kanmei tuang taanv duan tei talou khang, Ravguangc rui na tiiloumei tuang, Ravguangc rui suaihiamloumei tei kanei sa dat e twna, asei hei meic guayna hu khou, Ravguangc tuang de twmei tei lian dat khang kanei rui na phuamlingmei khang, privilege tiiloumei khang ta, nangnei ta ni Ravguangc zanc khou thuanc kumei tamei tuang e. Kumna asei hei, aniu khou nai bammei nganv hei, date 6 February nungc ta rui na puan tuang the. Kamei hei, kakai rui na, kakhan kakhatna bam bam khou hei, mei nganv hei, aniu, Bible ganv khou kumna, Jisu zanc hei ni, tingkauh rui tikaimei zanc guay the. John twmei zanc hei ni tingkauh rui tikai. Khatni poubauhmei nunc zanc guay hei, tingkauh thangc rui tikaimei khat nai, kakai tuang testimony swna phuakloumei zanc nai. Heikumhmei tuang gay nganv nai the. Nchumh mana kaw gay khang, king gay khang twna phuakmei nunc na sa ni nai tiki, kanei rui na, mei na, Ravguangc rui tiiloumei na hei, kanei khang kahaw liumei, mei na rui na, phung biu rap twmei zanc kiu kanei hei, phu phu phumei ganv khou, kanei rui ningmei ganv khou, kapouc kapey guay rui ni, Rav tuang chwn hei thayna bam khang, Rav tuang chwn ta thay kandiu khang twna, Ravchwn Thay twna, mei zanc hei, akai rui na, Ravguangc rui tiiloumei zanc the, mei akai ni, akai lungning khou mei tuang zanc hei tiilou the, akai confidence nai the mei hei, Ravguangc rui na ni pialou puni the, kumna akai ni kahammei the twna, asei hei aniu khou nai bammei, ganv tuang zanc hei, Ravchwn Thay Kamei twna, kakai rui na ni asei hei kalumlou khang guangmei tuang the. Asei khou rui thauna, chakhwang swna, chaplain twna kau zi sini, Ravchwn Thay pu, Ravchwn Thay pui twna kau thau puni the. Kumna Ravchwn Thay twmei zanc hei, Ravguangc rui na ni, maansei nunc rui na Ravchwn Thay twna kau bammei kumna, Ravguangc rui na ni, kata kauloumei ganv khou, Ravchwn Thay twmei zanc hei rui na kaulou puni tho twmei hei, ai rui na asei hei Ravguangc zanc khou rui na declare swloumei tuang the. Kumna aniu rui na, huayney makmei hu khou, kapui kapu khou ni salou dat ni e, nangnei rui na asei phungc guang bammei na hei, Ravguangc tuang de twmei, nangnei asei confirmation of your love for Christ, confirmation of the origin of the blessing. Ravguangc khou rui guang tuang de, khatni anei Ravguangc ta nzian de, Ravguangc rui na reyliangmei priority, Ravguangc rui na anei khang suang sini Ravguangc rui na reyliangmei tuang panty, ravchwn thay twmei tuang panty khou anei rui na kahi mak khou rui sini Ravguangc rui na kahi kan diu twmei tuang nangnei asei hei committed swlouna guangmei tuang khou e twna lwm gay the. Kumna nangnei khou ni kumna ai kariaklou dat ni e. Nangnei ni mei na ti hei Ravguangc khou rui na guangmei tuang the. Kumna kazanc nganvna ravchwn thay twna khoulouna bam bammei hei kamei rui na saeng thau dei thaumei luan guay khou Rav tuang chwn ta kiu thayna khatni Ravguangc ta phumei na khatni Ravguangc hei akaipouc e twmei tuang panty lulung khou lungcthau khang nangnei tuang lungning ni ting khang the ni. Nai the, kumna aniu mbaanv tuang panty khou hei aniu tuang ningting arui na sw ngam mak ge twmei thay e. Aniu tuang baanc baanc khang kamei pi mba kei khou na sini nang tigay ngam mak ge nangnei. Kamei asik keymei ganv khou nangnei tilum bam nuh e tiki, nauna asik keymei ganv khou nangnei suang tuang mak ge, nangnei tigay rap tu ngam mak ge, nangnei ma mak ge, maekmei ganv ni nai puni. Mei tari dinmei khou mei na hei Ravguangc tuang de. Nangnei tuang na bam khwan ni tei the thu, sik kei rap tilum da rap, nau kei rap tigay da rap twna sw bam ngam puni e. Tiki nangnei khang tiiloumei thu Ravguangc rui na ravchwn thaypui, ravchwn thaypu swna mbaanv tuang kandih khou hei nangnei hei sui twna tiiloumei tuang e. Mi hei Ravguangc tuang de, nangnei makuat suina makuat lana Ravguangc pam khou guang kandiu khang nangnei tuang thau the twmei tei kumna salou dat ni the. Kumna aniu guang bammei guay ni mei ngana ti hei, ravchwn thay ti hei, aniu phutlou kazimei, nchamlou kazimei, katiulou kazimei, khalou kazimei, kaganv naimei guay khou, privilege naimei guay khou tei nang ni ai ni ta ni the twmei tuang latding tei aniu nzat zat baanc, hei tuang latding dingloumei guay rui na nzat zat baanc zat thaulou pu khou, nang hei la kai pu khou, asei rui na thauna ravchwn thay nangniw taw the, nangniw la the. Mi hei gay khang si khang zauclou nimei hei kapui kapu tuang responsibility na ram khe. Meic guayna tuang, guang bammei phuamlingmei guayna tuang athau the twmei thei, sei tu aniu kumna lat rian laalou kummei tuang the. Ringhpouc rui kumna sa e, Ringhpouc rui ravchwn thay nang ta suaihiamlou pu diu, khatni makalou pu diu. Ringhpouc rui ravchwn thay nang ta kadanna zauzianlou pu diu. Ringhpouc rui ravchwn thay nang ta nzianna zauclou pu diu, kumna nchunzatmei tiilou pu diu. Ravguangc tuang suaihiam, ai rui na Ravguangc tuang hian swna, Ravguangc tuang zanc khou katuang bangc swna khatni katuang siamruaimei swna Ravguangc tuang lat tei kumna sa patloumei tuang the. Ravguangc rui na suaihiamloumei sw diu. Meic gayna pi bou kei e tei thei aniu lungning aniu chwn thanc kalumlou pu o, kumna ai rui na baanc khwan patna na kumna kalumlou puni the. Aniu Pu Ravguangc, nang ta daina thuanc ku e. Nang rui na nzianloumei pang rui na aniu tuang chaplain, kakai kaikhunc khang nang rui na na gaymei nang rui na tiiloumei tuang ta, nang rui na tiiloumei tuang ding e twmei tei asei kakai nai rui na ningtow lana khatni confirm swna nang pu khou phungc guang the. Asei hei kanei tuang lungning dinglouna khatni mi tuang ngana zanc hei tiilou lana asei hei nang khou kat gulou dat khang twna guang bammei tuang khwang ganv hei nang ba khang silou e. Mi tuang baanc hei nang rui na nang tuang baanc tiswlouna pu nzian thaymei tei pou, ai rui nzianmei Ravguangc, nang tuang kaipat swmei ravchwn thay, ravchwn thay twmei zanc hei aniu mbaanv khou rui na kaw bam kumna tingkauh khang ni nang rui na kaw bam kum nzian thaymei tei pou, makaru khou hei sangcthau dei thaumei tuang luan guay khou nang rui na Every second nang rui na nzuanglou na, nang zauc paan ta rui na zauc keylou na, nang tuang suaihiam, nang rui na ntaw nang tuang lat kahak rui na sa kummei ti kumna tiilou pui diu khang nang ba khang siloumei tuang the ze the. Nang tuang ringting paan rui na, kaphey na punei ru khou hei nang rui na suaihiamlou na, mei na ti hei nang rui ningmei khou, nang rui chwnmei khou nzuanglou ngam khang nang bangc ai rui na, Ravguangc, Pu na, Nac Nthanmei rui khatna swmei Ravguangc zanc khou siloumei khou the, Jisu zanc khou nai e. Amen. Amen.